Сывлӑх сунатӑп, Валерий Владимирович. Салам, Надя. Сирӗн умра яланхи пекех ҫӗнӗ кӗнекесем. Хальхинче вулакансене мӗнпе савӑнтаратӑр? Хальхинче эп чи малтанах вулакансене ҫак тӗлӗнтермӗш кӗнекене кӑтартасшӑн. Ку вӑл «Нарспи». «Нарспи» поэма тӗнче литературин шедеврӗ. Вот хуплашкине те уҫса кӑтартасшӑн. Кунта усӑ курнӑ Владимир Агеевӑн чӑваш халӑхӗн аслӑ художникӗ тесе шутлатӑп эпна 74-мӗш ҫулта ӳкерчӗкӗпе. Мӗншӗн тӗлӗнтермӗш кӗнеке тесе калатӑп ҫак кӗнеке пирки. Кунта Нарспи поэма пӗр харӑсах ҫичӗ чӗлхепе пичетленнӗ. Чӑвашла, вырӑсла, тутарла, пушкӑртла, украинла, венгрла тата пӑлхарла. Кун пек кӗнеке пирӗн халиччен пулманччӗ-ха. Вот эпӗ нумай пулмасть Тутарстанра пултӑм Державин уявӗнче. Тутарстанри туссене парнелерӗм, вӗсем пурте тӗлӗнеҫҫӗ ку кӗнекерен. Кунсӑр пуҫне нумаях пулмасть ҫак кунсенче теме те юрать тӗнчипе паллӑ поэтӑн Расул Гамзатовӑн эп чӑвашла куҫарнӑ сӑввисен «Вучах умӗнче» ятлӑ пуххи кун ҫути курчӗ. Вот ҫавӑн пек юри тумасӑрах пулса тухрӗ. Ҫитес вӑхӑтра сентябрӗн саккӑрмӗшӗнче Расул Гамзатов ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитет. Вот шӑпах ҫак юбилей тӗлне ҫак кӗнеке кун ҫути курма ӗлкӗрчӗ. Мана Гамзатов уявне официаллӑ чӗнчӗҫ. Эпӗ хальхинче унта пушӑ алӑпа каймастӑп, Гамзатовӑн чӑвашла кӗнекипе каятӑп. Ну, кунсӑр пуҫне тата Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ Ольга Тургайӑн «Уй урлӑ ҫул» кӗнекине пичетлесе кӑларчӗ. Ку кӗнеке те, ман шутпа, шкулта вӗренекенсемшӗн те, яш-кӗрӗмшӗн те, ыттисемшӗн те паха кӗнеке пуласса эпӗ шанатӑп. Вот ҫавӑн пек кӑштӑртатса ӗҫлетпӗр ерипен. Валерий Владимирович Нарспи патнех таврӑнар-ха. Паллах, ку питӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Ҫак куҫарасси, кӗнекене кӑларасси вӑл мӗнле пулса пычӗ? Вӑл ман пуҫа малтан пырса кӗнӗччӗ ҫавнашкал шухӑш. Нарспине пӗр виҫӗ чӗлхепе куҫарас ман килетчӗ. Сӑмахран, чӑвашла, тутарла тата пушкӑртла. Тутарсемпе юнашар пурӑнатпӑр, авторӗ Пушкӑртстанра ҫуралнӑ, ҫавна шута илсе. Унтан ман тӗллевсем ӳссе пычӗҫ. Малтан тӗллев тытрӑм пилӗк кӗнекепе, пилӗк чӗлхепе кӑлармашкӑн, ну, вырӑс чӗлхисӗр мӗнле-ха? Тата ытти те. Кайран вара ҫиччӗ вӑл чӑвашӑн уйрӑмах паха пулӑм. Вот ҫичӗ чӗлхепе кӑларма тӗллев тытрӑмӑр. Вӑл кӗнеке кун ҫути курчӗ, нумай пулмасть, вӑл халь хӑйӗн вулаканӗ патне ҫул тытать кӑна-ха. Валерий Владимирович, пӗлетӗп, сирӗн хӑвӑр пирки те нумаях пулмасть кӗнеке тухнӑ. Ҫак кӗнекепе ӗҫленӗ май хӑвӑр ҫинчен мӗн ҫӗнни пӗлтӗр? Кун пирки мана, тен, калама сӑпайлах мар пуль. Анчах та вот ыйтатӑн пулсассӑн эп кӑтартма пултаратӑп. Чӑнах та, нумаях пулмасть ҫакӑн пек кӗнеке кун ҫути курчӗ. Ку вӑл нумай ҫул хушши Чӑваш Республикин сывлӑха сыхлас ӗҫ министрӗ пулса ӗҫленӗ Николай Григорьевич Григорьевӑн Канаш ен чӑвашӗн ман пирки ҫырса хатӗрленӗ кӗнеки. Кун пек кӗнекесем тӑваттӑ пулчӗҫ вӗсем ку тарана ҫитсе. Вӑл ҫавӑн пек ярӑм шутласа кӑларнӑ «Мои соратники по перу» ятлӑ. Вот, чи малтанах Георгий Ефимов пирки тухрӗ. Кун пек кӗнеке Юрий Сементер пирки, Порфирий Афанасьев пирки тата вот юлашкинчен ман пирки. Ну, мӗн ҫӗнни эп тупрӑм хам валли кунта. Маншӑн питӗ паха кунта анне ҫырӑвӗсем пичетленни. Икӗ ҫыру кӑна, анчах та вӗсенче вот тӗлӗнсе каймалла пысӑк ҫынлӑх, чун ӑшши, хӑйне евӗрлӗх вӑл ман анне шӳтлеме те юрататчӗ вӑл, тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Тата маншӑн паха ку кӗнеке кунта Геннадий Айхи ман пата тӗрлӗ ҫулсенче, тӗрлӗ ҫӗршывсенчен ҫырнӑ ҫырусем пичетленни. Вӗсене ним улӑштармасӑр пичетленнӗ. Анне ҫырӑвӗсене те, Айхи ҫырӑвӗсене, паллах, унта ытти ҫырусем те пур. Чичкановӑн та, Геннадий Никандрович Волковӑн та. Анчах та маншӑн тепӗр хут калатӑп, чи пахи кунта анне ҫырӑвӗсем тата Айхи ҫырӑвӗсем. Ну, кунта, паллах, публицистика та пур, эп тӗрлӗ ҫулта ҫырнӑ статьясем, сӑвӑсем те пур, чӑвашла та, вырӑсла та. Ҫынсем каланӑ тӑрӑх начар мар кӗнеке пулса тухнӑ. Валерий Владимирович, пӗлетӗп, эсир юлашки вӑхӑтра питӗ нумай куҫарупа ӗҫлетӗр. Малашне те ҫак енӗпе ӗҫлеме палӑртатӑр-и? Мӗнле калӑпӑр поэтсене эпир чӑвашла вулама пултарӑпӑр? Халь татса калаймастӑп-ха. Ман пӗр ӗмӗт пур ку тӗлӗшпе. Эп куҫӑхтарасран хӑраса унне каламастӑп. Вӑл тӗнчипе паллӑ поэт, пирӗнпе тӑванла халӑхӑн поэчӗ. Вӑл кӑштах вӑрттӑнлӑх пултӑр юрать-и? Ну, ӗмӗр тӑршшӗпе, паллах, куҫару ӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑнаймастӑн. Вӑл унӑн кирек мӗнле япалан та хӑйӗн пуҫламӑшӗ пур, вӗҫӗ пур, ҫавӑнпа та хамӑн пултарулӑхпа та ытларах ӗҫлемелле тесе шутлатӑп эпӗ пурӑна киле. Хӑвӑр валли хӑвӑрӑн сӑвӑсем ҫырма вӑхӑт юлать-и вара ун пек? Ҫыратӑп, паллах, ҫыратӑп. Мӗнле ҫырмастӑн? Эп, ман шутпа, ҫав ӗҫе тума ҫуралнӑ чи малтан тата пуринчен ытла. Тен, мӗнле те пулсан ҫӗнӗ кӗнеке кӗтсе илӗпӗр ҫывӑх вӑхӑтра? Вот эс ҫак ыйтӑва парассине пӗлнӗ пекех эпӗ илсе килтӗм. Ҫитес вӑхӑтра кун ҫути курма тивӗҫлӗ манӑн сӑвӑмсен, ҫӗнӗ сӑвӑмсен пуххине. Унӑн ячӗ хӑйне кура чӑрсӑр. Ку эпӗ Валери Тургай ятлӑ пулать. Ман пулас кӗнеке акӑ вӑл кӗнеке макечӗ. Ку кӗнекене кӑлармашкӑн мана килӗшрӗ, укҫа-тенкӗпе пулӑшмашкӑн килӗшрӗ пирӗн Лев Пантелеймонович Кураков академик. Ум сӑмахне те вӑлах ҫырнӑ. Ну, пӗлместӗп, мӗнле пулса тухӗ. Вулакансем валли, ман пултарулӑха килӗштерекенсем валли, тен, аванах парне пулӗ. Ку кӗнекери сӑвӑсем хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра юлччӑр-ха. Пичетленсе тухнӑ кӗнекери пӗр-пӗр сӑвӑра вуласа памастӑр-и? Тен, Расул Гамзатовӑнне? Хаваспах, хаваспах вуласа паратӑп. Расул Гамзатов патӗнче эпӗ пилӗк хутчен пултӑм ку таранччен. Вилтӑпри ҫинче те темиҫе те пулнӑ, тӑван ялӗнче те пулнӑ. Вот Гамзатов тӗнчине уҫасси хам валли, ӑна куҫарма пуҫласси пуҫланчӗ пӗтӗмпех унӑн тӗнчипе паллӑ Журавли сӑввине чӑвашла куҫарнинчен. Вот вӑл чӑвашла ҫакӑн пек янӑрать. Тӑрнасем. Хӑш чух мана ылханлӑ вӑрҫӑ хирӗ, тӗп тунӑ ҫамрӑк паттӑр салтаксем, ҫӗрте выртман пек туйӑнать каҫирӗн, вӗҫеҫҫӗ пек пулса шур тӑрнасем. Ҫав тӑрнасем вӗҫеҫҫӗ ушкӑн-ушкӑн, тахҫантанпах тем калас пек ҫӳлте, тен, ҫавӑнпах эпир тӑратпӑр шӑппӑн, тинкернӗҫем салхуллӑн пӗлӗте. Вӗҫет, вӗҫет тӑрнакарти асаплӑн, халран кайса каҫхи тӗтрелӗхре Ҫав ушкӑнра пур пӗчӗк пушӑ вырӑн, мана кӗтет-тӗр вӑл инҫетлӗхре. Каймашкӑн вӑхӑт ҫитӗ те каҫ сӗмӗ, мана та илӗ хӑйӗн ытамне. Эп тӑрна пек сас парӑп вӗҫнӗҫемӗн сире ҫак ҫӗр ҫинче юлнисене. Хӑш чух мана ылханлӑ вӑрҫӑ хирӗ, тӗп тунӑ ҫамрӑк, паттӑр салтаксем ҫӗрте выртман пек туйӑнать каҫирӗн вӗҫеҫҫӗ пек пулса шур тӑрнасем. Питӗ лайӑх. Халь ҫак сӑвва вуланӑ май шухӑш пырса кӗчӗ-ха, Валерий Владимирович, пирӗн чӑваш поэчӗсен хушшинче куҫаруҫӑсем паян ҫителӗклӗ-и, пур-и вӗсем? Куҫаруҫӑсем вӗсем яланах ҫителӗксӗр пулнӑ. Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче те. Ун чухне, паллах, куҫаруҫӑсене ятарласа вӗрентнӗ, пулӑшса пынӑ, лайӑх тӳленӗ вӗсене хӑйсен ӗҫӗшӗн. Пурпӗрех куҫару ӗҫӗ вӑл ҫав тери кирлӗ. Литература тӗнчинче питӗ кирлӗ ӗҫ вӑл. Эп малтан ҫакна ӑнланмастӑмччӗ. Тӗрӗссипе мӗне кирлӗ, вот вырӑсла вула та пӗтӗмпех йӗркеллӗ теттӗмччӗ. Ҫук, паллах, куҫару ӗҫӗпе пирӗн ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ паян чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер, чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев тата ыттисене те калама пулать. Анчах та ку ҫителӗксӗр-ха, ку ҫителӗксӗр. Ӳстерес пулать пирӗн ятарласа куҫаруҫӑсене, вӗсем питӗ кирлӗ. Вӗсен ӗҫӗ питӗ пархатарлӑ. Тин кӑна каларӑр, шутлаттӑмччӗ тесе, мӗн тума кирлӗ вӑл тесе. Тен, халь пирӗн куракансем хушшинче те пур пуль ҫавӑн пек шутлакансем, мӗн тума кирлӗ текенсем. Мӗн тума кирлӗ вӑл? Мӗн тума кирлӗ? Ак каласа паратӑп. Габдулла Тукайӑн тутарсен классикӗн кӗнеки тухсассӑн малтан унта эп куҫарнӑ сӑввисем унӑн журналта пичетленчӗҫ. Самант журналта тата Тутарстанри Сӑвар хаҫатра. Мана поэзине пӗлекенсем, ӑнланакансем ҫапла каларӗҫ. Валерий Владимирович, вот вуланӑ эпир Тукая вырӑсла, ун пекех чӗрене хускатмастчӗ. Ун пекех ҫывӑх марччӗ. Ун пекех эпир ӑна пысӑк поэт темен. Чӑвашла вуларӑмӑр та, иккен вӑл иккен вӑл чӑннипех те аслӑ поэт, иккен унӑн сӑввисем чӑнах та пирӗн чуна пырса тивеҫҫӗ. Кунтан ытла мӗн калама пулать? Кунпа манӑн шутпа пӗтӗмпех каланӑ. Валерий Владимирович, сире малашне те сӑвӑсем ҫырма, куҫарма, ытти ҫӗрте те хавхалану пултӑр. Тавтапуҫ, хӑвна та телей сунатӑп. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн студи хӑни Валерий Владимирович Туркай. Вӑл юлашки вӑхӑтра тухнӑ кӗнекесем пирки каласа пачӗ. Чипер юлӑр.